Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura iha Parlamentu Nasionál sei hala'o fiskalizasaun ba jestaun no administrasaun ne'ebé la'o iha Ministériu Obras Públiku no Ministériu Transporte no Komunikasaun. Tuir Vise-Prezidente Komisaun E, Deputadu Fabião de Oliveira, ba jornalista sira, hafoin realiza eleisaun ba meza komisaun foun iha Parlamentu kuarta ne'e dehan, sira aprezenta ona planu fiskalizasaun kompostu husi meza komisaun foun ne'ebé lidera husi Deputadu Abel Pires da Silva. Sin, ami hanoin katak ami presiza hadi'a ida ne'ebé ke uluk la'o ona. Ita haree katak seidauk relevante, ita hadi'a mellora di'ak liután iha futuru. Ba tinan tolu nia laran durante ami-nia mandatu, ha'u mós vise, ho ami-nia membru sira hotu atu hadi'a, mellora di'ak liu buat ne'ebé ke seidauk hala'o iha tinan rua liubá. Karik posibilidade semana oin hahú ona fiskalizasaun? Yes, sin, ezatu. Ami semana oin komesa hahú ami-nia fiskalizasaun ba terrenu. I ami mós halo planu ona, hahú mós atu hala'o fiskalizasaun ba iha ministériu relevante. Por ezemplu, iha Obras Públikas, iha Transporte e Komunikasaun, iha aeroportu, portu sira ne'e presiza para atu halo fiskalizasaun kona-ba administrasaun ou jestaun ne'ebé ke la'o. Iha fiskalizasaun ba ministériu relevante ne'ebé servisu iha relasaun ho Komisaun E, liuliu ba administrasaun iha projetu ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál Estadu. Entretantu, segundu Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto da Silva dehan, deputadu sira iha kada komisaun atu normaliza komisaun ne'ebé estabelese iha Parlamentu. Ne'e oinsá oinsá para bele fó-hatene ba iha bankada hotu-hotu ne'ebé inklui iha komisaun hotu-hotu ne'ebé estabelese, atu oinsá para bele halo komunikasaun polítika ne'ebé di'ak, para bele kria fila fali komisaun, atu normaliza fila fali komisaun hotu-hotu ne'ebé estabelese. Ya. Jenice da Costa, Guilhermina Franco, STL News.